Mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Dibata i bas wari sendah enda, pulung kita i tengah-tengah jabu enda, senina Morianta enda guna ngikuti PA Morianta. Jadi, si jadi tema man banta, ikutkenlah pengajaren. Tujunna lit ndai dua, gelah Moria meteh Tuhan nemani ras nampati bangsana i bas mentasi kiniseran, si peduaken, gelah Moria nemani ras ngarak-ngarak anak-anakna i bas proses pendidiken ngalaken situasi COVID-19. Jadi, senina Moria si kelengi Tuhan, kai nge perasanta? Adi enggo latih kal kita ngajarken, enggo latih kal kita ncontohken, enggo latih kal kita ngerana, tapi kai si kataken kita, kai si ajarken kita, la iikutken anak-anakta. Megati kal bage. Udah berbuih-buih mulut mama ini, ninta ka. Siang malam aku ngomong, ninta ka misalna. Dari dulu kubilang samamu, ninta ka misalna. Dah kam megati kal getem siakap. Enggo ka latih pe siajari, kai pe perlu mak ini, bere. Mak perlu itu, bere. Bage kin makana berhasil, bage ka kari makana jore ateta. E ka pe, la kepe kata ajar tandai ka si ialokenna. Kai si ajarken kita megati, siakap sia-sia. Latih tandai, lasam siakap. Erkiteken kai si turiken kita, kai si ajarken kita, kai si iusahaken kita, la iikutken anak-anak i tengah-tengah jabu. Jadi, Moria si kelengi Tuhan, situasi si bage pe pernah ka nge terjadi bas bangsa Israel. Bas paksa si e memang Asyur reh nyerang ia. Saja situasi kerna Asyur enda labo ban jahatna saja Asyur, memang terkenal Asyur enda imbang-imbang bangsa Israel kin. Adi ibandingken imbang-imbang si deban, Asyur enda kang kin memang imbang si kejamna bage. Tapi kerehen Asyur ku tengah-tengah bangsa Israel bukan tanpa alasan. Bagi ninta rusur, "Tidak sehelai rambutmu pun jatuh kalau tidak seizin Tuhan," me bage. E me kinitekenta bage. Termasuk kalak Asyur pe labo banci seh ku bangsa Israel tanpa lit sura-sura Tuhan. Labo ban jahatna kal bangsa Asyur saja ngenca, tapi kepeken ban lit sura-sura Dibata, perentah Dibata si la iikutken bangsa Israel. E maka bas paksa si e, bangsa Israel ndatken penghukumen. Melala usaha si lakoken bangsa Israel. Salah sadana bagi kai si ndai siogoken kita, maka ipindona penampat i bas kalak Mesir nari. Tapi Jesaya bas paksa si e la nggit nguekenca si e. Ban ietehna Dibata ngenca penampat, Dibata ngenca si ngasup mulahi, Dibata ngenca si ngasup nampati bangsa Israel bas paksa si e. E maka ituriken Jesaya kai si jadi padan Dibata. Adi bindu 1 seh bindu 39 e mekap mulai kin i je penyerangen nandangi itaban bangsa Israel enda. Jadi muat bengket ku bas tabanen e, e me padan Dibata si ipeseh Nabi Jesaya bas paksa si e. Kai ndai nina man banta kerina i bas bahan pengogenta ndai? Maka tuhu Tuhan me si erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat. Tapi Ia jine kap ras kam i je, lako ngajari kam. Jadi bagi kata kami ndai, situasi si mberat, situasi si la bagi ukur, situasi si la niarapken kita, labo jadi bage-bage saja. Bicara, ya, ih, erkiteken kebetulan, ntah erkiteken bage kin nge situasina ninta misalna, tapi jadi pe e, lit kang sura-sura Dibata. Paksa-paksa e ibahan Dibata, erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat. Tapi padan Dibata man bangsa Israel, bage pe man banta kerina, Ia jine kap ras kam i je lako ngajari kam. E maka lanai kam perlu terdaram-daram kerna Ia. Em si jadi padan Dibata. La kita pernah sisada-sisada mentasi kiniseran e. Labo pernah kita ipulahina, labo pernah kita ipediatna, tapi iarak-arakna dingen ijaga kawalina. Jadi, kata ngajari enda, situhuna i bas situasi bangsa Israel, lit i je tokoh-tokoh pengajar situhuna i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah bangsa Israel. Tapi Situasina bas paksa si e, kalak Asyur sangana menyerang, i je melala pengajar-pengajar e cibuni. Ya, mungkin dipukul mundur, mungkin diancam, mungkin erkiteken biarna ia, seh maka cibuni. E maka lanai lit patronna. Tapi kata Dibata si jadi bahan renungenta menjamin, mereken padan, maka pengajar si tuhu-tuhu e mekap Dibata secara langsung. Bagi kata tandai, adi si ikutken tetap ajaran Dibata, si ikutken, si ayuken, si dalanken tetap pengajaren Dibata, la banci lang selamat kita, termasuk bagi rambu-rambu lalu lintas enda ka nge. Ya, ibahan gelah ula kita cilaka, ibahan gelah ratur kerina. Saja mekatep kita, ya, labo, beluhta ka siakap, silanggar, deba enggo ka ngenanami kiniseran, kecelakaan ras si debanna erkiteken situasi. Bagi piga wari si nderbi la kusilap, mbulak motor, balok me bage. Enggo melala si ngaturkenca. Saja si man aturenken e, la ka nggit atur bage engka e. E maka deba enggo erlapislah, deba ntah guala gia situasi. Aturna ndai adi ikut-ikut, banci ngelancar kerinana amin gia manjar-anjar, tapi gelah pedas atena, buka ia erban-ban dalanna masing-masing. Nah, kam aturen e, pengajaren e, e me si mabai kita ku bas keterkelinen, tema minggu si lepas me bage, adi patuh kita, terkelin kita. Sikutken ajaren e, la banci lang malem ateta. Jadi makana ndai katakenna, ayat 21, memang pilihen e lit bas kita. Kita manusia si tepa Dibata dengan kehendak bebas, termasuk Adam dan Hawa. Ya, lit ka kap rusur nungkun-nungkun. Gua kin maka adi enggo teh Dibata tepana ka pohon kehidupan ndai. La min ndai tepa me la masuk manusia ku das dosana ka. Misalna, e ka jadi perenungen, penungkunen secara, ya, sederhana bagelah kira-kira. Tapi em nuduhken man banta, Tuhan menciptakan kita tidak jadi robot. Tidak jadi robot yang punya chips, yang tidak melakukan sesuatu sesuai dengan perintah tuannya. Lang. Kita ditepa dengan berbagai kelebihan dan kekurangan, salah satu yaitu dengan kehendak bebas. Lit aturenna, lit pengajarenna, saja lit kehendak bebas si erbahanca kita ertimbang-timbang, si meteh apai si mehuli, apai si lang si man dalanken. E maka Yesaya ngataken padan Dibata ayat 21, "Adi nilah kam ku kawes ntah ku kemuhen, i bas dalan si e nari, ibegindu me sorana arah pudindu, nina, 'Arah enda kap dalan, ikutkenlah.'" Adi kata Dibata e tetap denga sibegiken. Mekatep ada kehendak bebas, keakuanta, si erbahanca, tah pangen ku kawes, tah pangen ku kemuhen, lit nge lalap ibahan Dibata dalanna, guna banci mpersingeti kita, la bage dalanna. Saja mana yang lebih kuat, mana yang lebih berpengaruh. Dah kam bas paksa sakit, la kalak e erbahanca kita celus. Teman meriahta, kade-kade si ndeherna ras kita, banci e erbahanca kita celus. Ibageken sakitndu e, jah kuteh si nambari dah kam. Adi kalak ndai ngatakenca labo kita tek. Enda seninata, cimbangta. Adi kalak ndai, lo lit e katandu e. Tapi ban kel e, banci erbahanca celus kita erkiteken kiniseran, perbeben si nanami kita. Oke. Jadi, tapi ingatlah, selalu akan ada suara yang mengatakan, "Bukan itu jalannya, tapi ini." Ja sorana e, bas perpulungenta, bas kata Dibata, bas kita selalu bersekutu, selalu kita memuji, selalu kita saat teduh, je nge sora-sora e si mpersingeti kita, pas denga nge dalanna, payo denga nge dalanna, lenga nge aku papa, tepat denga nge kerina bage. Jadi bas wari enda, e jadi padan man banta kerina, maka uga gia serana kegeluhen si paksa genduari enda idalani kita, enda kerina lit sura-sura Dibata si terulin. Si mabai kita, gelah pulah kita i bas si e kerina. Saja sura-sura Dibata e dengan proses. La banci bagi jin dengan tiga permintaan, "Apa yang kamu minta? Saya bisa mengabulkannya." La ka banci bage. Lit ka proses-proses kegeluhen si arus idalani kita, si arus igejap kita. E maka, si peduaken i bas kita ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabu. Adi kuakap enda, enggo me makanan setiap hari me bage, e me si upayaken kita. Saja, ula ka kita silap, Sada, ula membanding-bandingken anak kalak ras anakta. Si peduaken, ninlah anakta e anak yang unik, pribadi yang unik. Empat pe anakta, telu pe anakta, semua punya karakter masing-masing. La ka banci ipeseri. Mekatep anak sintua, jauh lebih berat bebannya. Anak e pe si bas bertinta nari, la ka banci seri kerina, seri pe bapana, seri pe nandena. E pe perlu kang jadi persinget man banta i bas ngajarken anak-anak. Janah pengetahuan zaman genduari enda, la ka bagi si nai, adi si nai harus dahin bas pemerintah, makana sukses siakap. Genduari la nga tentu bage dalanna. Nin potensina. Deba-deba la ka ngasup, diam di kantor, bekerja, duduk, tenang bage, katlah. Setiap orang unik, punya potensi masing-masing, kemampuan masing-masing. Maka i bas masa COVID-19 enda me, enggo ka mulai berkembang kerina. Si nai la beluh erdakan, gundari enggo ka bisnis makanan. Si nai la ka beluh njait, gundari kuidah mulai ka tumbuh potensi. Adi dahin e lit kari lalap. Kita nggit iajarken ngikut pengajaren e ntah lang, e ngenca jadi persoalenna. E maka man banta kerina Moria, radu-radu kita siajar-ajaren. Ya, adi temanta curhat, bereken ka masuken, turiken ka, kerna pemeteh si lit bas kita, inspirasi, gelah radu ras kita saling dikuatkan, saling mendukung, sada ras si debanna. Jadi mungkin secara merambu-rambu, e ka ngenca banci si peseh kami, mari ka sitambahi bas PA Morianta wari sendah enda. Bujur. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komen. Juga jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya selalu dapat notifikasi. Tuhan Yesus memberkati.